Recording man ma odonga oto tye ka timone tin i ninde apar me dwe me adek-ki kilwongo ni tubeless. Ka itye ka penyo lawoti waci mina recording ni tubeless pien dong recording-nge odoko dwong. Kadi wa i Baibul, Ecclesiasticus buk tye buk me Lamentations me waco peko me wi lobo-ni. Ci i nge Lamentations nyo Ecclesiasticus nyo buk me Job bino dong Revelations. Revelations pe dong ca weng koko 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 what is the way forward. Kadi wa i buk pa Job ka ikwano maber tye koko ai Rubanga itima kuman pingo ai Rubanga itima kuman pingo ai Rubanga kongo ci i nge Rubanga waco ni pe ipar in latinna so an dong atye ka kati ki way forward. Pien peko-ni lawor atito ngo ma tye ka timme i Acholi. Dong wun jo ma kiwilo ngomwu ki bura, pe wawaco ni cato ngom, pe kitiyo ki leb me cato ngom. Wun jo ma kituko ki wiwu, ma kidanyo cente i nyimwu, oweko wuwaco ni wucato ngom kaka. Enoni cat me nuyu, enoni yamo. Cat enoni pe rwatte ki cik mo keken i wi lobo-ni. In dong pe ingam dogi ni, Aa! Ni dong itye i caida balalo pien ilworo dwoko cente. Ku, wuwek cwec eni-ni botwa wan lupoliticians ma malo. Ka pe ingeyo lok-ki, ling woko mot. Wan wabiyabo kampen odoco. ni ngom kwaro mo ma kicato i Acholi peke. Ngat ma tamo ni en ewilo ngom owang openyo kaka weng pien ngom pa kaka ba. Wun jo doggola mogo mucato ngom-mi myero wunge ni ngom-mi ngom pa kaka in latin doggola acel aye weko bino i kaka so onongo kaka weng obedo piny ku. Ci dong mere cene me camo-ni dong icamo ko nuyu ngom obidugo boti. Amito bene dong dwon Acholi weng olokke lawang acel ni ngom kwaro pe kicato nongo wan ongak. Dyangi dong omwod mere lum moni cer moni ci dong gua ngom odok bot rwode. En gin pa lwo timo eno we. I Karuma kenyo ineno Acholi owilo ngom ma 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 pe kiyelo tye. Ka gamo cene nongo dano weng gugamo cene woko wa LC oketo cene ci inge dwon ngat acel ngak. Iwinyo ni omingi mo onongo tye woko i kasese. Lok dong cakke odoco naka wanga kiryemi ki i ngom. So gitiyo ki wigi me gamo cente ki boti ma giketo wa cing wa ngo. Tekki ento ngat acel bedo pe en ngat acel ca dong bino tongo wa yat-ti wa ngoko. So obedo ngat acel ma dong peke ni en odong ato dong tye ka lok-ki. Kaka weng pe kipenyo. Jo mukene tye ka tic kasese, jo okene tye ka tic mubende, jo okene tye Kampala, doggola moni ongak. Wun bene dong wuye ni ongak. Pe dong ka giwaco ni ongak. Dong ni wubidwoko cene kur, lok eni wubidwogo donyo wa i wi meja i Acholi weng pe botwu keken. Co kaka weng pe omoko cat eno-ni cat me nuyo. Wun bene ma lara mogo tye i kin kaka mogo-ni, ma kaka moni tye ka pyem ki kaka moni ni ngom moni tye ka ngom tye kany pien gin onongo tye i yelo Acholi weng ngom mogo nongo ngom mere ngom tim nongo ngom pa dano weng ento kite wi lobo tye ka lokke kwede. Eh, jo mukene dong omako ngom ci dong giwaco gicati. En oweko kes moni ma tye pa der, in ngat moni ma itye i kot me idoro balalo-ni, bin bota, an abibino i loya me nono i caidi, wek wanen ni kes oloyo balalo ki kaka moni-ni, wek ngom odug cen, lok-ki wan otyeko acwali acwali, pe wupoko oro wigi iye. Dong walegowu ni dano mo owilo ngom i eriawu, coyo nyingi-o. Coyo nyingi-o. Caiz ngomme ka kwenene wucwal botwa wan lutela. Coyo Jo bene ma giwaco ni kibwologi abwola bedo calo latin ka in ioro i cuk ki lela ce ngat mo obwolo wilo lela woko ciling alip aryo. In macalo won gang dong iwaco ni lela dong ocatte woko? Ku! Myero otinge malo kicak ngwec kicet kiwaco ni ngat owilo lela ni tye kwene lela mene ma in iwilo ciling alip aryo ka in wii tiyo. Naka kidwoko alip aryo-ni, lela-ni dugo gang. En gin, en kampen ma dong wabicako eno. Jo-ni myero oako ngom kwaro dong ngom kwaro. Kanya jo mungak, in ngat ingake pi dong bene ilwor, pien wun jo okene kibwolowu ni ah, en ka dong ka pe ocwako balalo, odonga ki dong bibino ka makowu. In omera, in lamera, wan watye cikke ki me rok aye ma tye ka donyo gang. Wan watye cikke ki me rok aye ma tye ka donyo gang. In kibwoli oko kit ma kibwolo latin me cato lela alip aryo, bal pa lawil. Lawil, in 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 ka inongo mutoka Land Cruiser madongo kit ma ministers ngweco kwede, ce ngat mo tye ka waci ni alip pyeraryo, in bene ikwanyo cente iwilo ni iwilo Land Cruiser, nongo in in wii tiyo. Mutoka me milion miya angwen kulu in inongo ngat mo ka catone alip pyeraryo, in iwilo bene io bene gang, nongo in in wii tiyo. Nongo bal anga? Bal lacat, bal lawil. Dong peko-ni opoto i kare ma rwodi ma megwa pe gitye ka ribbe. An nen acito bot Rwot Acana, awaco lok mo ki Rwot Acana, pe odwoka, pe ogamo, wek dong awac ki lwak weng. An awaco ki Rwot Acana, ma en bene dano ma an atiyo kwede, awaco Rwot Acana, an aa ki bot General Salim Saleh. Kom jo-ni tye ka myel i pressure ma waketo ni Balalo must go ni, pressure ni wabiduko odoco ba? Pingo dong ngom ma kiwilo-ni kong dong kico waraga ni kingol loko weng pien wun rwodi ki ker pa Acholi pyerabic wa angwen-ni ngecwu pe iye. Salim Saleh tye ka lok keda ni ngom dong obed me apar eni romo bedo win win. An adugu bot Rwot awaco Rwot pingo pe kikati ki secretariat madit? Buganda tye ki Buganda Land Board. Pe oromo bedo ki Acholi Customary Land Board ma kinongo jo mukwano, kinongo lawyers ma tye, kinongo wa opic ma ngom mo keken pe kicato i Acholi kanyo mo keken ka peya guo i opic pa Acholi Land Board ma nongo lawyers tye iye, ma nongo ka lawyers keto cing iye nongo kingeyo ni kipango apanga. Ma amine bene bot Rwot Acana ni an aromo mino kony. Calo opica loya madit ma loyo lok me ngom i Acholi weng, pien awaco ni an dong pud ape ki opic. Lok eni wun wugamo ni ngo? Pe kigamo, pe kidugo bota. Aya, man lawu aniang ki bot LC5 me Kanungu ma atingo ki mutakana. Wacca ni ma lok me Balalo must go odoko tek, Salim Saleh ogamo Rwot Acana Ocito gin adek gurwatte ki president. En gina dong okweyo mac i kom gin enu. So lok ango ma lok acana gulo Rwot acana guloko ki Salim Saleh ki President Museveni? Owek wan onge pien ka wan politician odonge oto Olanya Gilbert tye ka twaro lweny ki kany ce bur tye kanyo moni kanyo moni twolo nongo bedo calo wan watye ka balo cawa gin bene gineno ni aa wek gubang lok lok ma dong wamoko ki rwodi ni Lok me agikki, Ngo ma wun wumoko? Wuwek wange wek kiwot kacel. Pien kubedi plan pa jo-ni tye pat, en ma wan obedo ka dore i makar ni pe gitong makar, i acwar rac gitye tongo makar pien kanya yadi tye madongo iye, two lwang yelo dyangi, lum pe dongo maber kanya yadi madongo tye iye. Co i acwar rac gubedo atongo yadi me makar Wek kara ngom eno dong odong me kwayo dyangi. Kara wan tye yelle i kom bakar-ni, kara jo okene tye ka clearing poto pi dyangi. Wutye neno ni, wutye neno cura ka jo-ni? Wutye ka neno cura ka jo-ni? Wun jo okene pe wuneno mabor. Kitong yadi, kitong yadi wek ngom odug ngo? Ber pud dyangi. Aya, in dong ngom ber pi dyangini, dyangini obidongo maber. Ngom kono nongo ber pi kot ma megwa macalo Acholi. Co in dong imito dong two lwangi dong pe oyel dyangi pien yadi ni pe. Ento megwa dong kot aye obed peke. Eh? Kot aye dong obed pe i ngom pien kitongo yadi weng. Nongo kulu matino weng otwo. Nongo dong in imito timo acholi nini dong? Nongo imito timo acholi nini? Lok mukene ma myero walwodu. LC1 eni pien gubedo wawinyo ni ka gitemo cato ngom dong inongo dano abic keken tye ka wot ba LC1, LC2 ki ngat ma lwonge ni won ngom ma kun ngom pa kaka ki dong jirani nongo gitye i dye bunga lek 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 ni gitye ka cato ngom waraga mogo dong gipongo wa ki i dye centa LC1 odugo lutela te kwaro awene. LC1 odugu lutela me tekwaro awene. Wugam wun LC. LC odugu rwodi awene. LC odugu karan pa rwodi awene. So jo muwilo ngome gutimo bal. LC luwang gamente pe gi luwang customary land. So jo muwilo ngome guwilo nuyu. LC egi-ni kong area eni ma kiwilo ngom iye ni, an kong dong abicoko statistics pa LC wan oko weng kany ma gubedo aketo cinggi me cato ngom kwaro pe ngom pa gamente ba? Ka nene ecito acato forest reserve nyo gin mo wa ayo ni ngom pa gamente. Ka wan okwanyo LC ni weng wacwalo gi kot, wun wuromo gamo lok-ki? An odong ato atye lawyer. LCs mo tye aketo cingwu dyewor dyeceng-ngi. Ka wakwanyo in wacwalo in i kot, in iromo gamo lok-ki i kot-ti? Iromo? Iromo cung i kot imako Baibul igamo lokki ni in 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 itye customary land? Koni iwaco a meno meno yewu pa jo eno ni in aye ibino iketo cingi aketa. In iketo cingi aketa ni nongo kong in iniang lokke? Nongo kong kaka weng me dano alip abiro obedo piny oye? LC juko. Jukoko tye nindo apar me dwe me adek. Jukoko ka ngat omedo kicwal nyinggi botwa wek wan dong oryegi i kot. Tweko civil pe lok ka gamente, gamente pe iye. It is civil odong ato versus LC wan me abyeba watweyoko mwaka aboro i lugore. Nyo i kinene. Ojuk koko pe oye. Eni ni lweny omego meno lok mogo bedo ni mm, mm, mm. Pe wabiye. Cene ka jone ma gukelo kanyi, cene ni bene pe tye loko kwo ka dano. Jo mogo ma gucato cente, guwilo pikipiki, pikipiki oturo tyen dano oko, guwilo speaker, woofer, woofer bene dong oballe oko, dong gitye cato woofer i wel ayot. Dong gibedo abeda i trading center ka mato taa, ngom dong peke. Awobi acel pa dee dong buto i wi yat, cato ngom woko weng, balance ngom dong imine ki mupalici. Now eni dano ma pe dok myero wacim i wange marac tutwal, eni dano ma tye vulnerable. Wora yang waco ni never blame the victim. Tye vulnerable, dano ma bene orii kam, pe bene ngeyo gin mo, pe ngeyo kit ma wi lobo tye ka wot kwede, ocato ngom ni dong ebino ka wilo CD wek ebin abanning wer, speaker ne ni mo maber. Eni gin ma kicato iye ngom. Meno vulnerability. Dok an awaco tin, ka pe kiyubo lok ka balalo-ni, kwir peke i Acholi. Wun jo en ma dong wuwaco ni wumito bolo kwir ki Museveni, Museveni kong dong otimmi ngo? An onongo dong awoto cinga wa i lok me president-ni pe amito, ko lok ki wot ki Bobi Wine-ni pe amito amita. Kulu pe abalo cawana i lok ka Bobi Wine-ni. Ineno gitye ka pwodo luloki ka caa-ni. Odong atye iye. Awaco bene ki Gilbert ni kwe aa ki lok ki Nupi tobi ka jone pe mito niangowa. Lok ki Besigye gi ni dong wan ope. An dong awaco ni ate dugu i politics me kony paco opposition ma mega wi bedo opposition gin ma diyo kaka. Ento kobedi mo acako tic jo okene ma ca piny kenyo ma tye i movement level lapiny movement level madongo ni an aloko kedgi weng ba. Tye ni kena loko kor bema madongo i movement ma lutino Acholi ma amiyo pwoc botgi. In ma piny-ngi icako waco ni aa ka wawaco ni pe wabibolo kwir ki Museveni wang ma Balalo oa ki i Acholi ka waribo dogwa kacel Balalo oa oko ci dong wun wubolo kwir kit ma wun wumito kwede. En politics en aye obedo enu. Ento man bedo ni aa Balalo myero oa oko ento wan watye i kor Museveni. Enoni tye loko lok ango? Nongo romi tye cwalo gwok ki labwor i bar ka myel kacel. Myelle myelle. Co kobedo kong dong dano weng orib cing. Ka balalo pe oa ki Acholi, kwir peke. Ladit obitworo balalo oko, ci ngom dok bot wegine. Nyo ka pe ngom ma kiwaco ni kiwilo ni weng, kilwongo dano madongo, kiketo piny, kiketo cing piny ni ngom-mi dong odok me apanga. Pe gukel anyangi mogo i kom jo ma gibwologi gucato. Ka pe kitimo kacel kumeno kwir peke, jo-ni giye. En politics en aye eno. Ento ka pe gutimo kwir mo peke, en doga ni abiwoto i kin piny weng ki mutoka ma nongo watweyo tonge i wiye i kin piny weng ki bandera. Nongo gukonyowa akonya. Wareto lumu meno weng wa MPs weng waretogi-o. Ngo ma Museveni otimmi ma pene bedo ito i kor Museveni bene dong pe iye wa pi ngom? PDM kitye pokone i Uganda weng, kitye pokone i Acholi keken. Tika biloko lok adyangi? Meno lok apat, mapat ki lok a balal ni lok adyangi. Ko nene dyangi wa tye ma gidwoko weng i cingwa kit yang kimayo kede. Nyo ko nene dano gwok pe ka cato ngom i yo me miu miu pien nongo kikwayo dyang iye. Kwanyo dyangi wa oyako dong odugo en wun kaka wuni ka waco dong ni kiwil ngom. Man dong tin anongo cimba. Erok! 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 Olanya Gilbert! Lawor agoni cim pe gamo. Olanya Gilbert. Kati. Tin message mo kicwalo i cimma by mistake Professor Ogenga Latigo. Ah, ki gum maber, lawor dong enongo cim ni Madivine dong tye ka bino i Amuru, eh, ngom project ma yang en ecako i mwaka alip 2013, Madivine dong obicako pur cabit-ti. An Ogenga pe aloko kwede ba, mwaka dong angwen. Ento tin ocwala message by mistake, kono ngeyo ni ecwalo bot anga? Madivine tye ka bino i Amuru ca. Marivani tye ka bino ca. Yang kimakowa iye lakang i loka ngom enoni, acito iye wa i buc. Mwony aye omaka, giketa wa i barak mwony, kitinga gikela wa i anaka. Omegina mogo me mwony pe aromo waco nyinggi, eni awaco bal ku, ka nolo lakgi okella ringo til ma atye i ot yat ni cam omera, lweny-nyi pe itye ka lweny nono. Wa lyel alukec ogona cim ka waco ni odonga oto, cung matek. Ngo ma cwali pe gibimayo tetek. Lok ki tin wacwalo i high command. Man lok pa General Lukec. Wun jo okene pe wungeyo. Man dong tin ne Madivani dong cito ka cako pur. Oo! Cuka kiruyo akolgi mani gin ni Mapenduzi ni myero gudony woko i movement wek dong jemo mo obed pe. Tek dong ma Adivani dong oneno ni joni dong odonyo i movement ni tap dong gicako pur woko i cabit-ti. Joni kara cweyo corogi pat kuman. Huh? Joni dong cweyo corogi dong kara pat kuman. Wini kara wa ka pud akol kite tye kede ni en pe bino ka pur. Tek akol odonyo ni tap dong gicako pur diki. Diki adika dong. Ma kibicako mayo ngom pa dano boundary pe tye clear. Nen awaco itwu, awaco wa ki akol, awaco akol ki lakony, wun wugamo ciling million 500 pi ngom, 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 ngom lakang ma dong kicako pure cabit-ti. Awaco ni account wu tye i Centenary Bank, print out en. Akol opute ni dongo an. Yaka acholi mogo nyero ni lyec. Pi gipyem keda kolo dongo donga tin dong eno tin dong eno gicako dong pur e cabit en gicako pur e lawor awinyo ni akol bedo i kacokke pa NRM kong cako yengo size ni kong dano onen size ni dano onen size ni size ni omyero kony me ryemo balalo pe bwango meru Remoni odong ato. An abino ayiko wa ba mamani i wi lyel. An kena aye abedo i kin MPs. But ma atiti ni itimo rac me gamo million 500 pi ngom lakang ma nyuto an acito i buc nono. Akolo gama ni ka ngat mo okwalo dyeli ocito kede i cuk, in ijalo oko kede in dong ikwanyo ringo dyel kede ka dong otongo oko. Meno obedo en lagam me Pi ngo ma lakang ma dong tin Madivine cako purone ni, Erok Gilbert, erok! Amworo erok! Jon obino oko eh. MPs, MPs, wun wutye kwene? Okin PP olingo ni tik. Pi bene ngeyo ka movement, pi bene ngeyo ka opposition. Amere dwona pi winye, ineno ni oyeyo kome omedo ameda. Amere ma nongo bulu ma myero odony botwa ki Olaja Gilbert. Amere peke, bar dok lac oko. Okot Peter timo ngo? MPs tye kwene? Father onen tye kwene? Rubanga ya owaco ni myero ocung i kom jo ma kerogi pe do. Father onen! Yam ma pud itye padi, itelo mica i olo rosari, iyeto wan ki Olaya Gilbert. Iyeto wan ni konywa peke, ni leb muno wa konywa peke. Monsignor olwongowa wamato put wek pe adok kunu. Fada onen, itye kwene? Sharon Balmoyi, Sharon Adyera, wutye kwene? Ma jami maraco timme gang kite-ni. Paska menya mi pa der wutye kwene? Paska menya ka cito ka poko bab i kin piny ni mono nywal, mono binywal i wi yat. Wun wutye kwene ma lok ma diyo kaka, lok me ngom, lok malit kuman-ni? Koma kec Christopher ma i MP wutye kwene? Dwonwu pe kanyo mo. Dwonwu wutye i cimiter. Parliament odoko cimiter awene. Parliament odoko ka lingo. Wun wubwolo dano. Nga ma owacci ni iromo kelo dongo lobo i caro ki ciling milion 30 dwe? Nga owacci? Christopher Kobakec, nga owacci? MPs wutye kwene? Atuka wutye kwene? Ma peko maraco tye ka timme gang kiri. Akori. Where are you? Amos Okot lanja oloko oko ni rap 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 i gure wi pong dwo very clear ni pe gimito lok ki balal ni gua ki ngom. Amos okatti en obedo loko movement movement loko ringo movement movement pe giloko oko jwi kit odongo ato ki olanya ni wuti kwene. MP mere ma dok aweko woko. Ministers me Acholi onek Ilari oneno kwere ma ngom pala bek ocito ko weng. Dr. Okulu ka tic odoko tek wek koko idok koko i Sheraton ka tucu muno. Wuman MP lamwo odonga wuti kwene ma peko tye ka diyo dano gang kiri. Ministers Norbert Mao, Aber Lilia, Beatrice Anywar, Wuryemo wukelo, wun wutye kwene ma Balal odonyo gange, wun wutye kwene? Wun wutye oluma wa me iye do, wun wutye kwene? Odong ato penyowu, wutye kwene? Gang olingo ni tik. Wan gi ma kiretowa i kwir, kobedo wan aye tye ka gwoko gang dong To aye gwoko gang, gwok ma tye gang gwok dong jo olingo. Wun wutye kwene? Apenyo koni bene lagamme pe anongo. Rubanga pe ming me weko kaki obed madwong. Kaki me i wi lobo-ni, leb mapat pat i wi lobo-ni tye leb alip 250, 250,000 tribes and dialects. So Rubanga ming me weko leb Nyangkole obed pat ki leb Acholi? Rubanga onongo laming me weko leb Acholi obed pat ki leb Bagicu. Rubanga onongo laming me miyo ki kaka man ganggi ki tekwarogi. Tin dong wun dong ni jo moni oa ki kaco moni in thousands me bino i ngom pa jo moni lokke dong ling. Wun lutelawa kara dong dong nen calo cinwu pe ba, nen calo ka wubolo dek i dogwu dong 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 poto woko apota, iwu dong tye calo pipa, cinwu dong peke. Wan ma wadong gang aye cinwa tye, wun dong wutye tubeless. Dong bene ka dong wamito reto latela mo, dong wacako leb Acholi manyen ni tubeless. Wun nen calo cinwu pe, nyo nen calo wun tungwu tye, tungwu tye ma myera kiwowu, tungwu tye. Pe ngat mo oyel Father Eric Uma. Father Eric Uma, ngo ma tye i lok eno ni lok pa Rubanga. Pe ngat mo oyel Father Eric Uma. Dong ato waco pe ngat mo oyel Katoli, pe ngat mo oyel Catholic Church. Pe ngat mo oyel Father Uma. Father Uma lok lok ada, Rubanga bicung kedi. Tek ki gino mo keken otimo Father Uma. Kede ka lela aye ogoyo, nyo kede ka iye aye tye ka mwodde, wupeke. Wabipako lakwa ki dyang. Pe gin mo bene otim an odong ato, pe gin mo bene otim Olanya Gilbert, pe gin mo otim Betty Ocwe. Pud dong wadong wan angwen nenu. In laco ma inongo 30 milion, mucara pa MP tye milion 30 dwe acel, tere ni nongo milion acel nino ki nino. MPs weng man ngo mudong ato ati waci an angeyo. Meno part allowance bene me cito lobo woko. In dok pud ibino ka gungo inyim lawoti me lokke oko. Dong imito ciling adi? Luyub can ryek marac. Size can en aye size cin dano. Kadi ka itye ki cente ma rom mene pe iromo camo lori acel me matoke me labolo. Nyuto caro madit. Dong akol apenyi verification report dong tye kwene? Verification report tye kwene? Wun lawyers mogo gulu Document pa ngom kibino ki signing wa i law firm wu kun wun lutino Acholi kun bene wungeyo cik koko ni weng ni ngom kwaro pe ngom acata. Wabinongo document wabikwano nyingwu woko wek dano onge ngo ma myero kitim i komwu politically. Man atye ka lok calo a politician, pe atye ka lok calo a lawyer. Pien koni giwaco ni professional conduct, pe atye ka bedo kind ki luwota, atye ka lok calo politician. An atok aloko aloka. Wun agreement ma kicoyo i office-wu ni wabinongo copy ne wan ni kedwu. Pien wun aye myero wucak waco ki ki Balal ni gini pe ye, panga panga, let it be like maybe five years. Wuketo miti me cente anyim, wangewu weng. Mogo wuyeyo yeyo yeyo iwu kenyo, wangewu weng. Mogo dong ni ni wumito cung me bedo meya. Ibedo meya dong wan wan luming. Hmm? Wan dong watye, wakuto bilako en. With Balalu, no votes. With Balalu, no votes. With Balalu, no votes. Way forward. Position tye adek. Me acel, jo oa ki i ngom weng. Me aryo, jo kene wa jon obedi gilworo dwoko cente. Me adek, jo-ni waco ni cente ma kiwilo ki ngom-mi wek kilok aloka odug me pango ngom. An nene abiloko ki Chief Justice Owiny Dolo. Akwayo pud aa ki bot General Salim Saleh. Man me pango ngom-mi pe ber. Chief Justice owacca very clearly, eni dong myero awek obed public pien dong nongo myero lwak onge. Owacca clearly ni aa jo-ni gua weng ki i Acholi. Gua woko kong weng yaka dong ka gidugo gudugo aduga ma nongo watye ki proper register me jologi. An apenyo dok anwoyo awaco ni directive pa president dong odong kono nino 30 adi ka jone pe oa kono ladit ka jone pe oa kono en wek jone obia awaco but ka pe oa kono ite gamo lapeny mapat. Dong opoto ka doga en jone pe oa jone tye. You see, ka wabicikke ki balalo ni kicikke ko atir atir ki jone, kicikke ko atir atir ki jone ma nongo mito politics ma ningang ningang politics me opposition. Pien wun pe wuromo guro dano i kacokke me roco paco dano alip abic ci pe wuloko lok abalalo ni pien wulworo miri. En onongo tye timo ngo en ni? Nongo tye timo ngo? Wan dong wan oen. Wan oen. Wan oen. Wan oen. Wabi launching political formation. Jone ma obinongo kwir mo i Acholi peke. Wang ma guye ngo mo amito ni ci gubi ginongo kwir. Loko mo pe. Loko mo gire pe. Dong ato pwoyo.